Horas. Ulaon marebat i ma na mamboan ianakhon tu bagas ni ompungna manang tulangna. Kita lanjuthon, unang lupa hamu amang inang subscribe, like, klik lonceng jala dibagi asa lam godang hita na umbotosa. Parjolo di tingki di bortian pamusuri ma i didok goarna manang pasahat ulos mula gabe. Dung sorang dakdanak i molo buha baju ro ma ompungna bao pasahathon ulos parompa. Didok ma i mamoholi, i ma kewajiban ni parboru manang hulahula tu pargellengonna. Songon i mambalos, kebalikan ni na mamoholi ma tu na marebat. Kewajiban ni boru ma tu hulahulana. Jadi molo marebat, parjolo ma hita pasahathon na taboan. Dung tapasahat na taboan rupani, molo mangkatahon inon, na somalna nga pasti adong parsinabulta. Molo parsinabul on pe asal unang na manangkas ma. Contoh, mamboan marebat au tu jabu ni hulahulangku, molo tung abangku pe na mangkatahon, nga iba parsinabul goarna. Unang gabe hera rupani hera na mangan di warteg. Boha lapatanna mangan di warteg? Ro do hulahulana mamboan dengke. Jagar do da. Ro pamoruonna ipatupa sipanganon na marsaudara, lapatanna na margoargoar. Alai ala so iboto pasahathon, pola isurdukkon boti. Hera na mangalean parwarteg. Jadi ndang sada dua ulaon angka na songon on. Jadi taparsiajari ma aso boi hita mangulahon habatahon i. Di mulak ma hudok songon hatangku sinangkinan, molo au ma na mamboan paebathon ianakhonku tu jolo ni ompungna, tu hulahulangku, manang na au na martinodohon pe manang na abangku pe manamboli, ndang na pola masalah. Intina hita ingkon mamboto aha do rumang ni ulaon i. Tapatarida ma hita naung sahat, tapabotohon ma, i ma tutu di hamuna raja ni hulahulanami. Tangkas do dibereng hamuna. Songon i ro ma hami mamboan pahompumuna tu bagasmuna, tu jolomuna. Nian holan sorang pahompumuna on nga ro hamuna mamohol parsambubuhan ni pahompumuna on asa dao sian angka parsahiton jala simbur magodang. Jadi songon i pe raja ni hulahulanami, ro do hami paebathon pahompumuna tu jolomuna, jala ison adong do hupatupa hami sipanganon na jagar jala sipanganon na marsaudara, sititik sigompa tali gorang pangurahutna. Tung songon on pe na boi hupatupa hami, Debata ma na manggohi pasupasuna. Nung sae i rupani non, masuk ma sian parboru manang hulahula mambahoni, dilehon ma pasahat dengke. Dung sae i, molo marhara do hita, misalna uduran ni hulahula manang ompung bao, ala nga adong kesepakatan manjou dongan sahuta, manjou raja ni tutur, andorang so pasahathon ulos parompa, denggan ma jolo marsipanganon. Jadi nung sae rupani non marsipanganon, pasahathon angka hata selamat ma, pasahathon hata pasupasu ma tu natorasna dohot tu dakdanak. Molo umpasa na songon on, molo tabereng do tong ro, misalna angka songon helana martinodohon diri, ro muse nang songon natorasna, songon ompungna suhut, aso songon pataridahon las ni roha di angka hulahula, raja ni hulahula, na pasahathon umpasa i pe tetap tolu ibaen, alai boi ma na parjolo umpasana balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu ma gabe raja ni pamoruonnami, ala tangkas do huida hami hamu marsipaolooloan. Ro do namborunami manang ibotonami mangudurhon pahompunta on. Boi ma i angka hata sigabegabe dohonon pataridahon, unang sai terlalu fokus hita aso merasa angka na nijoun on pe merasa diparrohahon. Uduran ni pamoruon niba on pe merasa dipedulihon. Baru masuk ma muse nang umpasa na paduahon, bintang na rumiris tu ombun na sumorop, anak pe di hamu deris, boru pe tung torop. Na patoluhon, sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean, di tao ni Tigaras. Nunga ro hamuna, raja ni pamoruonnami, mamboan pahompunami on, mandalani bagas ni Ompung Nabao, asa bur ma i godang ma imana, jala tong horas-horas. Jadi, tarhera songon i ma rupani molo pardalanan ni ulaon na marebat. Jadi, songon i ma jolo, mauliate, horas.